Ho sperato! Ho sperato! Matti ti faccio la cazzo di registro sopra! Non sopra! Non sopra! Non sopra! Clicco video? Guarda la mia streaming, tu non stavi sparando? Adesso ti faccio la cazzo di clip, così almeno la smettete di cazzate! Adesso ti faccio la cazzo di clip Matti perché mi sono rotti i coglioni che dici sempre un sacco di cazzate! Ti faccio la cazzate, ti faccio la cazzate, guarda la mia cazzo di clip! Mi è arrivato il nuovo green screen a proposito, ve lo faccio vedere Ah no, non lo potete vedere Pensavo di farvelo vedere e poi ci ho ripensato Non lo potete vedere, green screen? Ma come c'è la manutenzione ora? Oh cazzo! No, no, ti prego, ti prego No! Sono le quattro Ti ha bucciato fuori? Non ci credo! Tutti i pacchetti da spacchettare! È ruolo dell'applicazione mia! Ma cosa è successo? Sta succedendo tutto! No! Reportatelo perché almeno si accorgono che è andato qualcosa storto a quest'ora Corri, corri Ah, c'è un fascio di luce qua che viene proiettato che non va bene Così Wow! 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 Ma è cascata la luce addosso Tutto a posto Non è successo niente, avete visto? Tutto fixed Lui Ah, giusto Mi ha scomparso così È bellissimo È bella spastico dai cazzo Ecco, vai la vita Te l'ho mandata Te l'ho mandata Te l'ho mandata Te l'ho mandata Il silenzio Il silenzio Sotto Che game di merda L'abbiamo vinto Gio, mi flexi il muscolo in live per favore? Ah Vediamo se lo fa Aspettate, devo fare pure la mossetta L'ha fatto Gang shit Non mi dare il mini La prima settimana è stata molto con calma, regà Guardate lo streaming Noo Non avevo più salti Arriba il pisellino? Mi lascio io, mi lascio io No, vai fra Bracine Gio, cazzo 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 Cos'è? Scusa Mi è ritardato Mi è preso un corpo, regà Vabbè, regà Life is a waterfall Osanna sanna e mettiamo sanna e spara meno sa me devo cantare tanto meno però non so come sia coro sbagli trovato trovato odia la versione al core questa santa bavai bufato al massimo rosa roma regali io io faccio faccio la scuola delle suore roma le canzoni da chiesa si fanno con tre accordi, tutte Osanna e Osanna Cristo Signor Osanna e Sulemani streaming con noi Osanna Cristo Signor Porco tu devi crepare Regà prendete gli animali Oddio gli FPS GFPS Oddio Regà non riesco a muovermi Regà che schifo Le console di merda Regà Perché non sarei me Ora Che è l'ossa Lo faccio andare avanti Te lo dico io te lo dico io No cazzo Non lo stop Lascio andare avanti Va bene così regà Stop No vabbè 27 e 28 27 Ma mamma mia 28 Fottotissimi Secondi Che cazzo Che cazzo SEDUAMO Dai Let's go Dai Che cazzo escono questi Let's fucking go Dai regà Dai mettiamo un'altra canzone classica Ti ho power Metti un Gucci by per pumpare un palazzo Che cazzo escono Che cazzo escono Ma che ne sai te Vai Che ne sai due No No Ti ho muda Dai Ti ho lasciato E voi Ti ho Io sono Svancia make me Il povero power è ancora D per 9 Dissero ce la facciamo l'eroico però Ma lui è vero? Sous-titrage ST' 501